Put it on your mind, what you call it? Girl, let me provide your needs. Freaky girl under the sheets. But your love when things start slowing down. I know you got me, baby. Kenangan di bawah hujan. Awal yang basah oleh hujan. Langit sore itu mendung. Di bawah payung yang terlalu kecil untuk dua orang, Nara dan Arka bertemu secara tidak sengaja. Nara yang sedang tergesa-gesa tanpa jas hujan ditawari berteduh oleh Arka. Dari situlah hujan mulai menuliskan kisah mereka. Mereka saling mengenal, bertukar cerita tentang film, buku, dan mimpi masing-masing. Arka yang ceria dan spontan berbanding terbalik dengan Nara yang kalem dan penuh perhitungan. Tapi justru itu yang membuat obrolan mereka mengalir. Minggu-minggu berikutnya diisi dengan pertemuan kecil, obrolan panjang di warung kopi dekat kampus, hingga tawa-tawa kecil di bawah rintik hujan yang mereka sengaja lewati bersama. Arka mulai menunjukkan perhatiannya dengan cara-cara sederhana, menyimpan tempat duduk di kelas, mengantar pulang, hingga mengingat hal kecil yang disukai Nara. Sementara itu, Nara mulai merasakan sesuatu yang belum pernah ia rasakan sebelumnya. Rasa nyaman yang menghangatkan. Di sebuah senja, di taman belakang kampus, Arka akhirnya mengungkapkan perasaannya. Nara terdiam sesaat, sebelum mengangguk dengan senyum tipis. Mereka resmi menjadi sepasang kekasih, disaksikan oleh rintik hujan yang kembali turun, seolah langit merestui. Hubungan mereka berjalan harmonis. Namun, kesibukan Arka yang mulai magang di sebuah agensi membuatnya perlahan berubah. Ia sering lupa membalas pesan, lupa janji, dan beberapa kali absen dari pertemuan mereka. Nara mulai bertanya-tanya. Namun setiap kali ditanya, Arka hanya menjawab singkat, "Maaf, lagi capek." Suatu malam, Nara melihat status media sosial Arka sedang nongkrong bersama teman-temannya. Padahal sebelumnya Arka bilang ingin istirahat. Nara kecewa, tapi memilih diam. Ia hanya menulis di jurnalnya, "Mungkin aku bukan prioritas, hanya pelengkap." Pertengkaran mulai muncul. Nara merasa Arka menjauh, sedangkan Arka merasa terkekang. Dengan tuntutan perhatian, komunikasi mereka yang dulu hangat, kini berubah menjadi tanya jawab dingin. Puncaknya, Arka tidak datang di hari ulang tahun Nara. Ia hanya mengirim pesan, "Maaf," lembut. Malam itu, Nara menunggu di kafe sendirian, dengan kue kecil dan harapan yang runtuh. Esoknya, mereka bertemu untuk bicara, tapi bukannya solusi. Yang ada hanya saling menyalahkan. Di tengah hujan yang turun deras, mereka memutuskan untuk berpisah sementara. "Kita butuh waktu," kata Arka. Hari-hari tanpa Arka terasa hampa bagi Nara. Ia masih sering membuka chat lama, mendengar lagu-lagu yang mereka sukai, dan sesekali berjalan sendiri di tempat-tempat mereka biasa pergi. Sementara Arka, meskipun terlihat aktif di media sosial, merasakan kekosongan yang sama. Ia mencoba mencari pengalihan, tapi tak satu pun terasa sehangat tawa Nara. Nara sempat mencoba menghubungi, namun Arka tak merespons. Ia merasa hubungan itu sudah tak sehat dan tak ingin memperburuk keadaan. Nara mulai menulis surat, bukan untuk dikirim, tapi untuk menyembuhkan. Nara mencoba memperbaiki hubungan. Ia mengajak bertemu untuk bicara dari hati ke hati, dan Arka menyanggupi. Tapi dalam pertemuan itu, Arka berkata bahwa ia merasa dirinya belum pantas. Untuk Nara, "Maaf, bukan kamu yang salah, tapi aku belum selesai mengenal diriku sendiri," ucapnya lirih. Air mata menetes di pipi Nara. Semua kenangan, semua perjuangan, akhirnya berujung di satu kata, selesai. Mereka berpisah baik-baik, meski luka tetap ada. Setahun berlalu, Nara sudah lulus, bekerja di sebuah penerbit, dan menulis kisah pertamanya. Sebuah novel berjudul Kenangan di Bawah Hujan. Kisah yang terinspirasi dari seseorang yang pernah membuatnya tersenyum, tertawa, dan menangis. Suatu sore yang mendung, Nara berjalan di taman kampus, tempat mereka dulu sering bertemu. Hujan kembali turun. Ia tersenyum, lalu membuka payung kecilnya. Ia tahu, meski tak bersama lagi,
hujan akan selalu mengingatkannya pada Arka. Bukan karena sakitnya, tapi karena indahnya pernah saling mencintai.